As I said before, you are dead. Dead。你正死咧，開麼个玩笑？ I, Lennon Cooper, at 1944, died here in Main Loch. 係𠊎共在當時个英國，𠊎還同你談戀愛。